Ini jadi diperhatiakan nih, yang 10 tahun Rasulullah, 10 tahun Rasulullah itu di akhir umurnya, 10 tahun akhir umur. Istilah ronde 23 ronde, maka ronde terakhir 10 ronde diisi oleh Rasulullah dengan qurra, dengan ilmu fikih. Bi'run Naqah nih. Kullu ma'i maghdubin alaihi. Tiap-tiap banyu urang yang dimarahi Allah. Itu wa kada, bukan wa kadzalika. Wa kada kembali kepada nang parak, nang bi'ra tah. Bi'run Naqah tah. Ke situ. Kalau istisna, kalau tadi illa. Nah, itu. Kada gampang ini, anu, apa, urang Hadramaut mengarang fikih langsung masuk ke tasawuf. Wa turabu tilkal amakini, wa turabu tilkal amakini, atau wa turabi tilkal amakini. Bagus wa turabi bacaannya. Ataf kepada ma'i tadi. Artinya, wa yukrahu isti'malu miyahi tilkal amakin. Makruh jua mamakai tanah untuk tayamum akan tempat-tempat hijril mursalin itu tadi, ya kan? Nah, artinya nang mendustaakan, nang kada percaya lawan urang soleh itu tadi, banyu sumurnya makruh kita memakai airnya itu, tanahnya pun nang milik mereka makruh jua kita pakai untuk tayamum. Qiyasan ala ma'iha. Nah, ini kalau di Quran kada ada masalah tanahnya ini. Hukumnya itu makruh kada ada. Di hadis pun kada ada. Ijma pun kada ada, tapi kias. Di mana pintangan samaannya? Tiap-tiap kias itu raddul far'i, nah, ala aslin, ya kada? Nah, kalau sambungannya, nah, li illatin tajma'u bainahuma. Arti kias itu nang dudi disamaakan hukumnya lawan nang dahulu, illatnya sama. Nah, kalau banyu tadi untuk dipakai bersuci, tanah kawa dipakai untuk bersuci, pintangan kawa dipakai bersuci, itu ngarannya nang tajma'u bainahuma. Jadi dikiasakan ke situ. Itu ngarannya kias biasa. Ya kan? Kias biasa. Faslun fil ma'il musta'mal, habis sudah masalah banyu nang makruh kita membicarakan. Ya, baalih kepada banyu musta'mal pulang. La tasihhu taharatu bil ma'il musta'mal. Kada sah kita beristinja, wudu dan mandi wajib, bahkan membersihi najis, lamun banyu nang kita pakai itu dinamai musta'mal. Karena banyu musta'mal bukan lagi mutlak. Nah, ini yang jadi kita harus wajib mengaji masalah banyu. Karena banyu ini untuk dipakai. Jadi wajib kita mengaji ilmu banyu, jangan asal banyu aja. Pakai ya sudah. Kada tahu nang ini banyunya wajib dipakai, nini banyunya sunat dipakai, nini banyunya makruh dipakai. Asal banyu aja sudah. Ini banyunya kada boleh dipakai, kada tahu. Lalu seumuran beristinja kada barasih. Pakaiannya seumuran kada suci. Dibawa sembahyang sama lawan kada sembahyang. Syarat sembahyangnya kada ada, suci badan, suci pakaian. Itu kan. Nang jadi panjang pembicaraan banyu. Lamun hakikat, makrifat, ya Allah, sudah. Paham banar sudah. Lagum syariatnya, lalu buntu ja. Kalau hakikat, bah, Nur Muhammad saalaman, perbuatan Tuhan saalaman, takdir Tuhan saalaman, rahmat Tuhan saduniaan. Kada tahu lagi ya, bah, tahu lagi ya. Mantap banar. Masalah banyu, luluput ya baistinja. Napa ngarannya urang tu? Fasik. Nah, oleh sebab itu, fikih ini supaya kita jangan mati fasik. Barang siapa batasawuf kada bapikih, fasik. Urang nang fasik itu kada dapat hidayah dari Allah Ta'ala. Pabila hidayah jauh, nang masuk nafsu, iblis dan hantu. Ya. Ya. Ini jadi diperhatiakan nih, yang 10 tahun Rasulullah, 10 tahun Rasulullah itu di akhir umurnya, 10 tahun akhir umur. Istilah ronde 23 ronde, maka ronde terakhir 10 ronde diisii oleh Rasulullah dengan qurra, dengan ilmu fikih, termasuk aja ilmu alat dah. Iya kan? Nah, jadi kita ini lamunnya panjang umur, Tuhan mentakdirakan, menjalanakan kita seperti Rasulullah, kita membaca fikih, kemudian kena lalu ilmu alat. Ya kan? Nahu, sorof, usul fikih, usul hadis, itu dibaca kena ilmu alat itu lamunnya panjang umur. Rasulullah itu kan akhir umurnya membaca furu', masalah cabang. Kalau 13 tahun usul, artinya tauhid dan akhlak tasawuf. Cuma nang dijaga itu pang tadi. Tapi apabila sudah 13 tahun, tauhid dan tasawuf itu jadi darah daging sudah. Iya kah? Nah, itu. Ini supaya jangan fasik. Lamun kita pang habis umur di fikih lawan di ilmu alat, habis umur tauhid dan tasawuf kada tapi diperhatiakan. Wa man tafaqqaha bi ghairi tasawufin faqad tazandaqa. Siapa bapikih haja kada bahakikat, maka urang tu kafir zindik. Kafir zindik itu jahat dari kafir nang asli. Kalau kafir asli kita sudah tahu tu musuh. Tapi kalau kafir zindik ini sama kita jua. Hiih. Nah, itu urang nang cuma ilmunya zahir, kadada bailmu batin. Lamun kabatinan aja malulu, kada basyariat, fasik. Lamun batinnya kuat, syariatnya kuat, itu nang tahqiq. Nah, jadi ini nang penting, sebab ini ronde-ronde terakhir, ya, urang tinju nang terakhir. Cuma awas, jaga jangan sampai tertutup nang 13 tahun itu, jangan tertutup oleh si nang 10 tahun ini. Kena bapikir aja kena, habis tauhidnya lupa, tasawufnya lupa kena, habis. Jadi kada sah bersuci memakai banyu nang dinamai musta'mal. Apa arti musta'mal? Wa huwa ma uzila bihi mani'un. Banyu nang sudah dipakai untuk menghilangkan yang menegah sahnya pekerjaan. Napa sesuatunya itu? Ya, min raf'i hadasin, daripada maangkat hukumnya urang bahadas. Raf'i hadas artinya raf'i hukmi hadasin. Babuang mudhaf di situ. Urang nang bahadas nitu hukumnya kada boleh menjapai Quran, ya kah? Ya kada? Ya kada? Nah, lalu kecuali baudu. Baudu kan banyu musta'mal, taangkat kah hadasnya nitu? Kada, tetap urang tu berhadas. Walau hadasa sabiyun, jadi lamunnya sudah kita telah maangkat hadas dengan basuhan nang itu, maka banyu itu ngarannya nang bakas marangkatakan hadas, banyu itu tadi nang dipakai marangkatakan hadas tadi, itu musta'mal. Nah, jadi apabila kita mandi wajib menurut Nabi, Nabi itu mandi baik wajib atau sunat, mandi sembilan. Dan nang didahuluakan sidin membasuh kapala lawan panggulu. Cot kapala lawan panggulu, lalu disapu lawan tangan lawan panggulu apa sakali sudah. Cibuk pulang sagayung, basuh pulang kapala lawan panggulu, digosok pulang dua, basuh pulang kapala lawan panggulu tiga kali. Hanyar nang di sebelah kanan ini muka dan belakang tiga kali jua pulang digosok. Hanyar sebelah kiri tiga kali jua muka belakang gosok. Sakali hanyar. Buliki pulang kapala tiga kali. Di sini sebelah kanan tiga kali, kiri tiga kali, dua kali sudah. Basuh pulang kapala tiga kali, sini pulang tiga kali, nganalnya mandi sembilan. Nang kaya itu Rasulullah mandi, wajib atau sunat. Nah, pahatian sidin nang mamandi ini ni Allah Ta'ala, lamun unda tetap mati, nang itu tah. Masa urang nang mati mandi sorangan? Apa hayat Tuhan ti hilang? Hah? Oh, Tuhan hayat ja, udah hidup jua. Apa tauhidus sifat kadada? Ya kan? Nah, jadi waktu mandi tadi, kayakinan di hati, Tuhan nang mamandi aku. Itu kadada hurufnya dan kadada suaranya. Di hati itu tidak ada berhuruf. Lamun berhuruf, Tuhan mamandi unda. Ada huruf di hati, itu ngarannya bacaan hati. Bukan parasaan. Nang ngaran parasaan itu tidak ada huruf lagi, baik di muntung maupun di hati. Itu nang ngaran zauq. Ini perbedaan antara kata hati dengan zauq. Ini perlu kita tahu perbedaan. Jadi kira nang ngaran hakikat niat itu apakah kata-kata hati atau kata lidah ataukah parasaan hati nang ngaran niat. Situ kita tahu nang ngaran artinya napa, nang ngaran inbi'as lawan hadisun nafsi, perbedaannya itu tadi. Kalau Guru Bangil anyap banar perbedaan antara hadis nafsi dengan apa? Dengan inbi'as itu. Sampai sidin menulis itu, nah, bulatan, kemudian lalu alif. Alif itu ya alif, Allahu Akbar. Apabila sudah A, itu simpun sudah, kosad, ta'arud, itu simpun di dalamnya. Asal urang sudah tahu bahwa nang cagar digawi ini sumbahyang dan rukun-rukunnya sekian. Lalu hati membaca saja aku sumbahyang, itu ngarannya hadisun nafsi, bukan nang sebujurnya nih niat. Tapi apakah hadisun nafsi itu membatalkan kepada sumbahyang? Tidak. Cuma nang salahnya hadisun nafsi disambat napa? Niat. Nah, ini nang luputnya nang bakalahian nah, kalau sebaharian sudah ini badaur, apa mau mengaji kalau nang ahlinya, masa dapat kalau nang tua nang ahlinya, habis masalahnya kok. Nya menggunakan utak sarongan-sarongan. Nah, ini menggunakan utak kan, menggunakan memaham kitabnya itu jua, masing-masing utak menggunakan, makanan kada sama, jadi pahaman kada sama. Baurangnya makannya nih nang masin kurang. Nah, ini banyak nang masin, nang pemburingisan siapa? Nang pemasin jua. Jadi memaham kitab tu lain-lain. Oleh sebab itu kan guru ini baca kitab itu jua, guru ini baca kitab itu. Tapi urang mendangar lain. Parasa nang ini manis. Apabila guru itu membaca manis rasanya, pendengar telinganya. Apabila guru itu membaca hambar. Kenapa? Kalau di sini jua nah, nang kada tapi katuju uyah lawan katuju uyah. Sehingga kullu kalamin baraza wa alaihi kiswatul qalbi alladhi minhu baraza, ujar hikam. Jadi kita mengambil fikih nang karangan urang Hadramaut. Sebab man arada sirral ahmadi fa alaihi bi Hadramaut. Siapa handak rahasianya Ahmad, ambil Hadramut. Ambil Hadramut. Kisahnya, walamma hamma sallallahu alaihi wasallam an yuhajir ila Hadramaut. Rasulullah itu ada kepingin waktu sidin itu diusir oleh kulawarga sendiri, diboikot oleh kulawarga sendiri. Ada mencita hendak pindah ke Hadramut aja sudah. Nah, cita-cita Nabi ini dikabulakan Tuhan dengan cucu sidin Sayyidi Ahmad bin Isa. Pindah ke sana. Nah, Ahmad bin Isa ini pindah membawa harta saling banyakan emas. Lawan kawal, kada banyak, kada sampai 10 kawal nang tulak. Di Hadramaut waktu nitu samunyaan urangnya tasarampak benci, marah lawan juriat Rasulullah. Maka nang baampat balima bapitu ini dikirimkan kaya situ ke sarang musuh nitu. Nah, karena sidin ini sudah memang izin dari datunya Rasulullah, nah, ternyata berhasil. Lalu timbul Ahli Sunnah wal Jamaah. Di dalam sejarah menunjukkan hijrahnya Sayyidi Ahmad itu dari Basrah ke Hadramut, karena di Basrah dimasuki golongan Syiah dan Syiah menunggangi cucunya Rasulullah. Kalau sudah cucunya Rasulullah ditunggangi oleh Syiah ini, urang lawan cucu Rasulullah barataan mencium tangan, barataan menurut apa ujar sidin. Sampai hadis Nabi itu ada, "An-nasu taba'un li Quraisyin." Manusia ini mengikut bagaimana Quraisy. Apabila Quraisy ke kanan, barataan umpat ke kanan. Apabila ke kiri, umpat ke kiri. Apabila bahanu ke kanan, bahanu ke kiri, itu jua urang barataan. Itu yang disebut sayyid. Artinya, ini adalah tukang supir. Ke mana inya membelokkan, barataan penumpang ke situ. Ini resikonya urang jadi sayyid, urang jadi syarifah. Matinya di silsilah itu kan, apabila diulahkan silsilah itu, ada nasihat di situ. Ada nasihat terhadap si nang bisi silsilah nang halus ini, ada nasihat situ. Supaya sesuai katanya, sebab ini urang mau tidak mau sudah urang disuruh pang pada mati. Nah, karena ditungganginya oleh si nang ini tadi, ya kan, diulahnya onta, ditunggangnya, lalu sidin kada tahan lagi, habis gagarnya Ahli Sunnah. Pindah sidin ke Hadramaut. Nah, karena sidin inilah nang jadi Ahli Sunnah tetap. Di Baminah rusak sudah. Di Baminah rusak sudah, di Baminah rusak. Di Basrah rusak, Baghdad rusak sudah. Itu sejarahnya mun ikam handak tahu. Nah, coba baca anu kata karangan anu Ahmad Asyili, kitab Masra'ur Rawi ngarannya. Sejarahnya ada di situ. Perjuangan urang bahari kada gampang sudah. Sampai ke sana ya nih, nukar tanah dulu sudah. Beberapa hektar nukar tanah, tanah dijual. Hanyar membangun musala. Seperti sebagaimana Rasulullah pindah ke Madinah, mendahuluakan daulah masjid. Ya kan? Masjid Quba kan? Ya kan? Ya kan? Nah, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawm. Paham kah? Nah, asalnya masjid itu kada baatap-atapan dan kada batawing-tawingan. Cuma punggur kurma dipasang empat bungku, diumumakan ini masjid. Batasnya, batas tanah masjid. Nah, apabila batas tanah itu tanah masjid, batasnya itu masuk masjid sudah itu. Walaupun bangunannya separuh aja. Jangan dianggap nang ngaran masjid itu bangunannya aja, nang halamannya itu kada masuk, rahbahnya itu masuk masjid, hukumnya sama dengan masjid. Semalam sudah, ingatkah waktu membaca Sulamut Taufik, sudah masalah itu. Kan daur di Martapura semalam itu. Maka halus banar kitabnya. Sulamut Taufik nang jarang orang, jarang kalihatnya, bisi gin jarang. Karangan Hadramaut jua matan itu. Nang mansarahakan banar Nawawi Banten. Jadi imbah maulah masjid di situ sidin hanyar maulah rumah yang itu aja nih. Lalu gawian apa sidin itu, duit kada, bamasakan. Bah, siapa aja nang cagar gugur bamakanan, nang kanyang gin katuju, apalagi nang lapar. Lalu banyak bisi kawan. Nah, ini bi anfusikum, bi amwalikum, duit kontong. Bi amwalikum itu duit kontong. Wa anfusikum, awak sorang. Seperti Rasulullah itu. Sampai di Madinah tu ya, nah, kadada lagi Yahudi bisi tanah. Inya Yahudi ini perlu duit. Nabi tukar tanahnya, jadinya jual banar Nabi tanah. Sehingga Yahudi kada bisi tanah lagi. Cuma sadikitannya bisi tanah, ngarannya Khaybar. Jadi di Khaybar itu khusus non muslim. Tidak ada orang Islam di Khaybar. Di Taibah, ya Madinah lah, khusus orang muslim, tidak ada orang apa, non muslim. Dengan adanya perpisahan, tidak bercampur, aman, tidak ada perang ugama. Ini sejarah lah. Bah, lamunnya tacampur itu, sedikit banyaknya mesti ada tersinggung. Nah, sejarah nang nyata aja nih, sejarah madani nih, masyarakat madani nih. Walau hadasa sabiyun la yumayyizu bina'an ala istirati tuhrihi li sihhati tawaddu'i wal mu'tamad. Lamun berhadas si kananak nang balum mumayyiz. Mumayyiz itu artinya babasuh, bahera, bakamih, makan, balum bisa serongonan lagi. Itu kada mumayyiz dah. Nang ngaran mumayyiz, basuh, bahera, bakamih serongonan bisa. Makan serongonan bisa. Itu ngarannya mumayyiz sudah. Biar kada bisa mamais. Nah, ini ada orang membaca kitab anu Melayu. Ya, kada bisa mamais. Jadi ada nang umur 60 kada bisa mamais. Jadi balum mamais asli orang itu, jadi kada wajib orang itu sembahyang. Balum bisa mamais. Ada pondokan anum jar mamais, pintar banar mananam lawak. Membaca mamais, urang mumayyiz. Samalam tafadhal dibacanya bi Abdullah, nah iya. Lamun berhadas kananak nang balum mumayyiz, iya kah? Bina'an ala istirati tuhrihi li sihhati tawaddu'ihi wal mu'tamad. Nah, itu. Walaupun artinya hadasnya kanak-kanak nang balum mumayyiz, karena berlaku atas mensyaratakan sucinya jua si kananak itu untuk sah tawafnya, iya kah? Artinya si kananak nang halus nitu, kalu inya handak bapa maangkat hadasnya itu harus dengan banyu nang mutlak jua. Wa huwal mu'tamad. Nah, artinya ada kaul dhaif dah. Iya kan? Iya kalo? Nah, itu. Apa jadi ada mu'tamad, ada dhaif? Itu dah. Kalau dipikir nang mu'tamad itu kawa disiarakan. Disiarakan tu kawa nang mu'tamad. Nang dhaif itu gasan sorongan aja, jangan babawaan urang. Hah? Kaya urang nang puasa jua kah melihat bulan, buka melihat bulan, itu mu'tamad. Mu'tamad kah? Dan melihat bulan itu model bahari, kada bakacamata, apalagi bateropong. Ujarnya ngarannya mata tilanjang. Minta lamun bakapal dia di laut bawa teropong, bakacamata pulang. Ya, jam sabuting, nah, sangu jam. Nang ngaran magrib tu kan bukuan matahari tinggalam. Ini buntut matahari tatinggal, buntutnya, buntut matahari itu tatinggal. Dikiranya buntutnya iya bulan. Kada tahu di buntut. Lalu timbul bulan artinya naik saksi ya. Nah, oleh sebab itu kantor agamanya harus alim urangnya bujur-bujur. Kawa membedakan nang itu buntut, nang ini matahari, nang ini bulan minta. Lamun tidak bisa. Mataharinya masih tatinggal buntutnya, padahal kada bulan, padahal buntut matahari buruk aja balum lagi, apalagi timbul bulan. Nang muktamadnya itu adalah melihat bulan dengan mata telanjang. Ya kan? Sesudah melihat ini pulang, saksinya diterima oleh Nabi. Ya kalo? Ya kah? Nah, nang maumakannya itu qadi. Nang lain dari qadi kada berhak maumakan. Artinya lamun lain pada qadi lalu maumakan, jangan diasi. Dah. Ini putusan Nahdlatul Ulama nih. Guru Saman Jalil empat kali umpat dalam putusan ini. Waktu sidin asik-asiknya di Nahdlatul Ulama bahari. Ya, nang sidin menangis banar keadaan-keadaan nang sekarang ini, Guru Saman Jalil menangis banar sidin. Kehabisannya masalah ini, jar Guru Saman Jalil, mintu aja sudah saya hai kita, saya hai kita, mun akur ja pang jar lawan pian jar. Artinya, pabila Menteri Agama maumakan, iya kah sudah, mintu aja sudah. Salah bujurnya inya batanggung jawab, apa rasanya aja. Dia tu akur. Habis ya. Nah, itu pahabisan sidin ta. Pahabisan tender sidin itu patikaman ya kalau urang main kuntau tu. Sebab sidin ini manggah sudah, artinya merasa-rasa jua nah kena mun aku mati, maambil nang jumlahnya aja sudah, supaya si murid ini jangan bingung. Paham lah? Lamun kalender, tahu kah kalender? Almanak. Hah? Itu samunyaan kira-kira. Oleh sebab itu almanak itu balainan. Almanak NU nang di Jakarta lain pada NU Martapura, sama aja NU jua. Jadi Menteri Agama bingung, Harmoko bingung, nang mana nang bujur? Ya sama aja kira-kira. Nah, Guru Saman Jalilnya pang, aku takuni pian ini kan ahli banar palak nomor dua seluruh Indonesia, bukan Indo, Indofood, itu mie. Ujar sidin, aku umpat sumu li ru'yatih wa aftiru ru'yatih aja. Aku umpat tender Nabi itu aja. Kada mamakai ilmu nang ada di daya aku. Nah, namun sudah nang ahli palak dah ada mamakai ilmu palaknya, kembali kepada hadis jua. Nah, kenapa kita murid sidin ini? Apalagi murid sidin ini kada sampat belajar palak, cuma kapalakan. Tapi sudah mah. Nah, ini nang ngalih nih. Nang balum masanya tampil, jar Gus Dur sudah tampil. Lalu kada ada kesatuan-persatuan lagi ya kita, sesama kita aja sudah kada bersatu sudah, badauran, papadaannya. Kalau Guru Saman Jalil, Guru Saman Mulia, man, jar sidin, tanggal 1 nih. Ini tanggal 1 bulan Ramadan nih, tanggal 1. 21, 21 Ramadan likuran. Man, datang ke Saman Jalil. Nyawa pabila hari raya, unda umpat nyawa aja. Boleh kalo orang nang ahli falak, ya kalo, baucap aku hari anu, kita nang mandangar maumpati boleh kada? Boleh kada? Tapi sidinnya kada boleh maumumakan. Unda hari anu umpati unda, kada boleh. Itu khusus gasan sidin aja. Tapi kalau urang handak umpat lawan sidin, silakan. Sidinnya jangan babawaan. Ini kaul nang gaib diumumakan. La ilaha illallah. Lalu Tuhan marah. Nah, lamun sudah Tuhan marah, rasai dong. Mintuha aja munnya sarik sudah kita, kada tahu apa sidin madu asli lagi. Apalagi Allah Ta'ala. Sudah zaman ini di, ikam buka aja kitab, berpuluh-puluh bigi kitab mengatakan zaman ini, ujar sidin nang mangarang, zaman innalillah. Apalagi nang bahari itu kan mengatakan zaman ini zaman innalillah sudah. Wa huwa mu'tamad, jadi nang mu'tamad aja ya kah? Ujar arwah julak bahari nang mu'tamad itu sidin kokoh. Piruhuti ja kada basaan pagat. Mangatahui mu'tamad wan kadanya urang bahari kasat barataan, tahulah. Kada cara kita pang, kasat. Gitu urang bah. Nang ngaran mustakmal ni lah kada boleh dipakai untuk basuci. Ahmad bin Hambal tu baucap, "Alhamdulillah, sidin aku dibukakan Tuhan rahasianya." Kanapa mustakmal tu kada bisa dipakai untuk basuci? Aku melihat mustakmal tu hirang dan babau karena bakas dosa nang di muha kita tadi. Nah, cucuk aja lawan hadis. Pabila kita basuh muha, biasa guguran nang di mata, guguran nang di hidung, ya kalo, guguran nang di pipi, ya lah. Nah, sidin melihat, sidin kada nang ingin mendengar hadis saja. Sidin melihat, sidin nang dasar bujur-bujur, babau di sini mustakmal tu. Nadai lah, kada sah dibawa lagi, Bapak, basuci. Ahmad bin Hambal. Wa izalati khubsin. Ya kah, khubsin, khub. Banyu tu mati. Lamun banyu dibarisi, maknanya hantu. Lamun banyu mati, maknanya najis. Nam jauh banar kalo antara baris lawan mati lawan hidup. Pabilanya hidup, jadinya hantu. Bila mati, jadinya napa? Najis. Nang kita bicarakan di sini urusan najis, kada urusan hantu. Wa izalati khubsin. Nah, itu. Dan atap kepada min raf'i hadasin nang di atas tadi. Nah, baciri di bawah Allah, di bawah Allah baciri, nah. Bahalang barisnya. Bahalang. Di bawah raf'i baciri, artinya ka situ atapnya. Di atap leh, ya. Atap leh, ya. Ya, ka situ atapnya, Kak. Jadi, min raf'i hadasin wa min izalati khubsin. Artinya, bakas banyu itu dipakai mahilangakan najis. Walau ma'fuwan anhu, walau keadaan najis tadi, najis nang dimaafakan, tetap hukumnya banyu itu mustakmal. Wa kadza ma la raf'a fihi, demikian jua banyu nang tidak maangkatakan hukum hadas padanya. Mana misalnya? Katuhri daimil hadasi, seperti bersucinya urang nang senantiasa hadasnya kaluar. Kalau urang nang senantiasa hadas kaluar nitu, nah, ngarannya salisil, urang tu salisil. Ini salisil nang bahasa Arab, lamun salisil nang bahasa anu tu obat tanah. Nah, salisil, salisil itu ada tiga, salisil dam, artinya Artinya terus-terusan darah keluar. Ada salisil baul, artinya kamih kada hiis. Ada salisil rih, pangantutan, tang pina repot-repot ja. Nah, itu lantaran ya putus kahandak. Nah, atawa urangnya kah pamakan tu gumbili terus. Kupi nang dikinum, kupinya babuat pulang lawan napa? Hah? Napa nang rajin mangaluarakan angin kah? Napa nang rajin dibanam dulu kah, ditumbuk binian? Kidaung. Nah, kidaung. Napa ada pos, pos. Di mana aja itu? Di langgar pos, pos jua. Nah, jadi kalau urang nang salisil dam, salisil baul, salisil rih ini, inya itu pertama dulu masuk waktu. Ya kah? Ya kah, handak sumbahyang asar, tak masukakan dulu waktu dengan yakin. Supaya yakin masuk waktu, dilabihi daripada hitungan palak. Guru Kasyful Anwar menyusun buat daerah Banjar dan sekitarnya. Dohor jam 4, jam 12 liwat 4. Ya kan? Nah, 4 menit itu adalah mayakinakan. Mayakinakan bahwasanya memang zawal syamsu. Artinya matahari memang sudah mereng sudah. Kalau matahari balum mereng, cagat. Nah, cagat bujur. Matahari itu cagat bujur. Kita anggap nang kena benda. Napakah? Ambayangnya itu mengulilingi si benda ini, bakuliling itu nah bulat. Itu ngarannya dhillul istiwa. Balum zohor kita. Nah, kena si nang di sini tuh hilang ambayangnya, bakamarinya ka ujung masyrik situ. Ya kah? Sedikit. Pokoknya bila hilang nang di sini lawan nang kiri kanannya bakumpul di sini sedikit, itu zawal ngarannya. Artinya matahari sudah nyoblah sini nah. Nah, artinya sudah gelincir matahari. Jadi diukur lawan jam nang asalnya pas tadi istiwa, diukur jam 12 dulu. Pahamlah? Sampai artinya di sini dhillnya 12 4 menit, ya tetap 12 4 menit itu zohor. Nah, zohor inilah patokan jam nang bagus. Jam nang kada bagus itu pukul 12, ini pukul setengah 9 aja. Bari kencang-kencang jalan. Biar Rolex. Itu ngarannya Rolex maut. Ini nang ahlinya jua pulang nang menunggu anunya, jidarnya, mun nang menunggu jidar kaya urang kada tahu jua. Apalagi kacamatanya sudah anu, minnya rusak. Setengah 12 sudah jawab jua. Nah, ini kita nih paham lah. Dan Quran menunjukkan masalah membangun masjid. Fi buyutin adzinallahu an turfa. Tuhan menyuruh masjid itu tinggi bangunannya. Nah, sekarang kita maulah masjid yang kaya rumah randah, lalu rumah apa? Rumah aja 4 meter antara lantai dengan apa? Plafon. Masjid tinggi lagi. Nah, supaya ujar urang ini anggun. Wa yuzkara fihasmuh, dan di situ terbunyi nama Allah. Kada lamun tanya jawab masalah stop MPR. Itu nang ditakunakan dalam masjid. Berdosa semuanya karena sumpah malaikat berataan. Nang paham itu pada menangis lagi kalau kawa bunyi lagi. Kada patut di masjid diadakan kaya itu, kada patut. Mun di pendopo, ayolah situ. Mun di masjid jangan. Nah, garing kalau tahu urusannya nih, garing jadinya. lalu, bungul barataan. Nya ada jua di hadis jar, Asyratus Sa'ah ngaran kitabnya. Wa turfa'u aswatul fasaqah fil masajid. Tandanya kiamat kena nang bapander di masjid dah urangnya fasik. Suara urang fasik nang tadangar di masjid-masjid. Masajid tu jamak. Termasuk aja hatibnya, apanya semuanya. Mun urang tu mancari barang di masjid, unda kahilangan sandal di masjid, doakan mudahan kada dapat, minta. Ya lah, misalnya kita memulai, tulis saja nang anu tu, si anu sekian, si anu sekian untuk semua umat Muhammad 10 rupiah. Tulis saja, andak pasang di belakang situ, nah, kaparatan menyimak melihat di situ, nah. Oh ya, duit dalam masjid. Mapa pian nang tuha-tuha nah, kurus dah awak mikirakan. Tumatan zaman guru anu sudah jar kada ada menagur-nagur, sidin kada kawa menagur, mun ditagur diboikotnya. Hah, paham lah? Nah, duit masjid tapulang minta Allah, simpani cuma bangunan. Ya Allah, jangan diulah modal terlalu intan nang ganal, jamrud, merah. Ujungannya diambil, menjadi bulikakan. Kita mamulai sudah. Babnya apa? Khutbah jangan panjang-panjang daripada sumbahyangnya bid'ah. Mahajiakan anak nang pendek itu majalah nang dibaca. Isinya urang tahu barataan, menyuruh takwa itu aja barataan, tahu barataan, biar bahasa Arab urang tahu aja, mesti nyuruh takwa aja, urang tahu aja barataan saja. Apalagi nang mendangar ini kan ada nang tuha sidin ya kalo, pinggang sakit ya kalo, ada nang tuntung makan handak banar bahera, nah, ada nang handak banar bakamih ya kalo. Nah, mun kada lawasan nang vaksina, vaksina jar guru jahre. Guru jahre lah. Supaya sidin sampai, tapi sidin lucu lah. Jadi urang sampai kada paham nang sidin ni mamadahi kada paham, saking lucunya guru jahre. Mun urang kan baca Quran, ya kalo, termasuk aja kasetnya ta, jangan bapender kita tu mendangarakan. Ansitu, idza quri'al Quran, fa ansitu apa? Fastami'u lahu wa ansitu la'allakum, nah, turhamun. Ya, nang zaman nang amit bahari, amit putih ta. Ya kah? Zaman Husin Kadri bahari ta. Ya kah? Nya masjid itu nang membangun, tapi kan bahari urang Pasiangan lah, urang Pasiangan, urang Kampung Melayu, urang Dalam Pagar, urang Tunggulirang. Baampat ini asalnya. Jadi seharusnya panitia ini ambillah ampat kampung ini. Karatung kada umpat napa-napa masalah. Umpat sumbahyang aja. Nah, itu ikam ta. Jadi jangan dirampas oleh satu kampung aja. Jelas sudah pender. Sejarahnya harus tahu dulu. Rami urang bahari tu. Nah, Kampung Melayu dipegang oleh Antung-Antungan, pahabisannya Antung Saleh kah. Lalu Guru Seman jadi hatib, datang haji nih. Ujar Antung Saleh, ada usul masyarakat, Guru ai. Ini apa tadi? Tong. Khutbah supaya panjangnya, supaya dipanjangi. Nah, mintu jadi semang. Panjangnya sekali jadi deh. Pas bangunnya datang sekali panjangnya, unda ampih jadi khatib. Mintu guru sama. Sudah ja sidin khatibnya lain, imamnya lain, sudah kada menurut Nabi, panjang pulang khutbahnya dua kali. Kada menurut Nabi. Wadduha pulang, alam nasyrah pada sabbihis ata, tiga kali luput sudah. Daripada mempertahankan sunnah, tabahari urang ka. Ini bapander ini, ya, menambahi musuh aja nih. Ini bapander menambahi musuh aja. Mesti ada di sini tenang, manggurak di hati, di utak manggurak jua. Nah, bagus aja mangguraknya terbuat di kopi sedikit. Susui sedikit. Nah, dinginakan dulu, minum lah, apa, pokoknya sigar. Nah, jadi masuk waktu dengan yakin dulu, urang nang daimul hadas nih. Pas sudah masuk yakin dengan waktu, masuknya yakin, coba waktu itu yakin, hanyar beberasih. Berasihi dulu darahnya, berasihi, kamihnya berasihi, ya kalo? Nah, kantutnya kada kawa pang berasihi. Angin gitu kan, dimapa kada kawa ditangkap-tangkap. Jadi angin tu ada tapi kada kawa dilihat. Nah, itu angin tu ada buktinya. Nah, ini ya kalo, kada kawa dilihat. Ya urang bahari aja kisahnya ta. Diri kita ni ja unsurnya empat, ada angin, udah masuk di angin aja. Masuk di angin. Oh, dilanjur Tuhan, kada melihat Tuhan. Angin tu malah melihat. Nah, gara-gara urang kada melihat, waktu basurungan, lepas, nah, kada dapat sepiring nasi. Bersihi dulu, lima bersih hanyar ditapali. Ya kalo? Nah, panapalnya nitu, nah itu berhubung najis babau, diminyaki harum, diharumi. Ya kalo? Diplester, tapi plester nang sadang aja, nang kira-kira kita kena mamacul kada kauyuhan. Ini biasa, oh, masalah, nah, mamacul masalah dirandam, dinegas dulu, mau. Kasihan, anu anggah. Mintu caranya kada ada urang sila-sila, anu, nang kancing, anu, kada ada dalam piasnya, nah. Baik, lalu baudu, tes-tes aja takamih tadi ta. Baudu, jadinya. Ya kan? Tes-tes aja tadi ta. Nah, ini kawa dipakai satu kali sembahyang fardu, beberapa sembahyang sunat. Itu kekuatannya. Sampai waktu maghrib. Sampaiakan dulu waktu maghrib tu yakin masuk matahari dulu. Hanyar pacul nang tadi. Basuh pulang bersih-bersih, pasang pulang nang lain. Paham kah? Hanyar baudu. Nang kaya itu, masuk waktu dulu. Dan niatnya pun nawaitu istibahata shalah. Sah jaku maharusakan sumbahyang, jangan nawaitu raf'al hadas. Datang di mana maangkat hadas, hadasnya terus-terusan. Kada sah niatnya. Ujar Nabi pulang, "Fa inna ammata adzabil qabri kanat minal baul," atau kama qal. Nang kabanyakannya urang disiksa, dipukuli dalam kubur akibat kamih kada tiis. Kada madai, kamih itu kada tiis. Itu nang kabanyakan urang dikubur hahaluyang dipukul. Wa Hanafiyin lam yanwi. Nah, itu. Dan pulang seperti urang mazhab Hanafi. Nah, urang mazhab Hanafi ini sama sekali kada berniatnya. Kada ada nang kosad ta'arud ta'yin itu kada adanya Hanafi ini. Lalu inya baudu, kada sing niatan, banyu nang bakas dipakainya basuhan pertama musta'mal jua. Wa ghasli mayyitin, ya kan, banyu nang bakas takena badan si mayat. Wa kitabiyatin, ya kan, anu, bini-bini nang kafir, ahli kitab. Nah, min haidin, daripada haidnya, artinya mandi daripada haid, ya kan, au nifasin, ya kan, mandi dari nifas. Ini orangnya kafir kitabiyah nih, ya kan, mandinya. Nah, itu. Lalu banyu nang bakas kena basuhan pertama di awaknya itu, nah, itu ngarannya musta'mal. Tapi lamun inya badahulu kapala dibasuhnya dara, ya kan, maluncat banyu di kapala ka dada, nang di dada ini kada musta'mal. Nang musta'mal itu nang jauh luncatannya, lintuhut, apalagi batis. Itu ada batas tuh. Walhasil fikih ini kam lah 15 buting fikih tasusun di awak itu nah. Sebuting masalah di kitab sini sekian, di sini tambahannya ada. Sini ditambah pulang, bertambah pulang, bertambah pulang. Kada bakatuntungan. Jadi lamun kita tak ini sengaja kita aku buka supaya kita ini masalah fikih jangan katuju nyalahakan. Nya fikih ini luas, kitabnya banyak. Amun sudah habis lalu kitab berataan kita miliki seluruh dunia, hanya nak nyalakan urang. Kita ini bisi i'anah, tapi ya i'anah jua sebetulnya. 30 tahun belajar mengikuti kitab, i'anah aja sebetulnya. Berapa buting masalah ada di situ ada. Masalah nang artinya napa? Masalah haji, sabuna ikam nang paling alim masalah haji ni urang nang mukim di Makkah atau mangaji di Makkah, alim banar masalah nika. Nya tiap tahun batambah terus masalah haji itu. Inya nang tahu, mun kita nang 3 tahun sakali tulak nini, kada tapi tahu jua, jadi jangan wani mamutus-mutus rombongan. Bingungakan jamaah jadinya. Min au nifasin, litahilla lihaliliha al-muslim, supaya inya boleh disontek atau diempos oleh lakinya nang Islam. Wa nahwi majnunatin ghasalaha haliluha lidzalik. Dan seperti bini-bini nang gagilaan, ya kah? Nah, urang gagilaan tu kan dirasuk hantu kalo. Hantu tu asalnya api kalo. Kalah lawan apanya? Lawan banyu. Nah, iya kan mandi lawan banyu. Nah, itu ayatnya, wa qul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Nah, mandi iya, batiupakan tu banyu mandi iya. Munnya Tuhan masukakan, baik aja buka hantunya, normal lah mutaknya. Minta kisahnya. Lidzalika, ya kan? Lihaliliha jua. Tapi nang mamandi ghasalaha haliluha jua lah. Nang bagusnya nang mamandi bini-bini gila ni lakinya jua. Jadi munnya mangamuk lakinya jua nang gaul. Wa dzalika li'annahu hasala bistimali zawalul man'i min nahwis shalah. Nah, karena jar sidin hasil dengan memakainya itu hilang, artinya cegahan daripada seumpama sembahyang. Ini dalil bahwasanya itu adalah termasuk musta'mal. Fantaqala minhu ilaihi, habis ya. Kama anna ghasalata, bagaimana basuhan, lamma assarat fil mahal, manakala inya itu ada meninggal bakas di tempat nang kena basuh. Ta'assarat, ya kalo? Ya kalo? Jadinya ngarannya itu berhasil. Innama yu'assiru istimal fil ma'il qalil. Nah, tapi ujar sidin, nang ngaran musta'mal nang kada boleh dipakai apabila sedikit. Ya kan? Nah, ini bila berkasir lamun musta'mal tapi dua qillah, itu kada lagi jadi napa? Jadi musta'mal. Itu jadi suci menyucikan. Nah, dua qillah itu berapa? Hadang dulu, kena ada bicaranya. Nang dua qillah itu. Wa huwa si kasir al-qullatani dua qullah. Fa innahu la yu'assiru istimal fihi, habis. Bal law jumi'al musta'malu hatta balagha qullataini sara tahuran. Jikalau banyu musta'mal sedikit, sedikit, sedikit dikumpulakan, hasilnya jadi dua qullah, jadinya suci, menyuciakan. Jadi sugianya banyu musta'mal itu bagi urang nang memerlukan banyu, perlu, ya kan? Jangan itu dikumpul-kumpulakan sampai dua qullah, kawa dimanfaatkan untuk memberasihi najis, bawudu, mandi wajib, dan sebagainya. Nah, habis apa lagi tu lah? Hamidah, ya kan? Demikian jua artinya manusia kah musta'mal barataan, ya kan? Kumpulakan sampai 40, suci ke-40-nya. Ya kan? Iya, ujar Nabi, apabila 40 urang Islam bakumpul, saikung mustajabud dakwah. Nah, itu. Ini berapa kali 40 ini lah? Tiap-tiap napa 40 sikung, siapa urangnya? Kada tahu, iya jar Abah Muni, sorang kada warisannya. Busia sorang iya, kasian urang. Nah, ini nang busia ini. Ya kalo, ya nah, ada kisah semalam, ya kalo urang handak jarang umur Nabi sarongonan, handak basuruk lah kisah. Dijawab oleh gurunya, untung minta izin lawan guru dulu. Ujar guru, apabila musta'mal dikumpulakan dua qullah, suci nyuciakan. Paham si murid, artinya jangan nyawa sarongonan, nyawa pabila urang terhadap kebanyakannya bakajal situ. Jadinya umpat suci manyuciakan barataan. Ya, nah, jar Habib Ali dalam kasidah ta. Ya kalo, Lailat Sofa, Lailat Sofa, apa tadi? As-Safa ma'ana, Lailat Sofa, apa, qad safa ma'ana, wa nuruha bainana yuqsam. Nah, itu. Wa nuruha bainana yuqsam. Nang hadir puluhan ribu ini ada misalnya wali kutub, ada wali mangutub, macam-macam ya. Kumpulakan barataan, nurnya itu kumpulakan jadi satu, majelis satu dikaret sama-sama. Karena halus dapat sama. Waktu buliknya rata dapat. Yuqsam bainana yuqsam. Nah, itu. Nah, wa dzalika li Rasulullah. Kemudian lagi, wa innama yahsulu fil qalil, artinya nah, in fasala anil udwil musta'mali fihi walau hukman. Hanya saja artinya nang sedikit tadi kada kawa dipakai, musta'mal nang sedikit apabila ia sudah terpisah dari anggota si nang dipakai banyu tadi di dalam anggota, walau pada hukumnya. Macam apa? Bi an jawaza ma'u yadihi mankibahu aw rijlihi rukbatahu. Dengan bahwasanya sudah meluncat si banyu nang di tangan ke bahu, atawa nang di bahu meluncat ke bahu, nang di batis meluncat ke nang di rukbah, napa rukbah? Rijlihi rukbatahu, ya kan? Nang di batis ka atas napa? Lintuhut. Naam. Nah, la yadurru infisal min badanil junub ila kan ila mahallin la yadurru fihi taqazzub. Nah, iya kan? Iya kan? Nah, ini naam, nah, pahamannya mintu kalo tadi, pabilanya maluncat mulai kapala ka batis, jauh kalo antara luncatannya. Itu musta'mal jua lah, itu nang meluncat ka batis nitu. Lalu pahamannya nang kata-kata tadi kan musta'mal jua kalo, padahal kada musta'mal. Lalu dibawa kata-kata naam. Naam itu huruf istidrak. Arti istidrak, daf'u ma law yutawahhamu subutuh. Nah, itu arti istidrak. Menolak pahaman nang salah. Minta. Itu arti istidrak. Pandernya istilahnya naam. Lain naam nang iih nitu lain, ini naam nang istidrak. Daf'u ma law yutawahhamu subutuh. Subutuh. Naam, la yadurrul infisalu min badanil junub illa idza kana ila mahallin la yaliqu fil mahall, at-taqaddumu ka infisalu min ar-ra'si ila nahwil qadam. Nah, ya kalo? Ya kalo? Ya kalo? Nah, itu nang la yadurru tah. Nah, itu. Bila-bila anu sabar itu yadurru itu. Nya parak aja, paham kah? Nah, itu. Wa ulima mimma taqarrara annahu la tasihhu taharatu bil musta'mal fi raf'il hadas la izalatin najsi. Wa la izalatin najsi. Wa la fi ghairihima, fa idza adkhala al-mutawaddi'u yadahu al-yumna aw al-yusra aw juz'an minhuma wa in qalla fil ma'il qalil ba'da ghasli wajhi salasan, sawa'un qasada at-taslisa aw atlaqa wahidatan, in qasada at-taslis ghayyarna, ghairana, apa ya? Ghaira nawin, ghaira nawin lil i'tirad. Sawa'un aqasada ghuslaha anil hadasi am atlaqa sara ma'u musta'mal. Itu jawabannya. Apabila si urang nang baudu memasukkan tangannya kanan atau kiri atau sejuzuk dari tangan, sekalipun sedikit, memasukkan tangan ke banyu nang kada sampai dua qillah, sesudah membasuh muhanya tiga kali. Nah, sama ada inya tu memang handak maniga kali atawa kada handak maniga kali baniat, atawa memang sakali ja basuh, walaupun inya bakosok handak kada tiga kali jua. Tapi waktu mamasukakan tangan ka gayung nang kurang isinya dari dua qillah itu, kada baniat di hatinya tangan ini diulah gayung, kadada baniat nang kaitu. Nah, itu. Sama ada inya mangkosot akan mambasuh tangan tadi daripada hadas atau kada, maka banyu itu saemberan manjadi musta'mal. Paham kah? Hah? Nah, ini. Jadi sebagusnya tangan tadi diniatakan, artinya ganti gayung. Wa illam taf'al, nang nyaman banar banyunya dua qillah ikam, apalagi labih daripada dua qillah, nah, itu laluasa. Itu kadada masalah lagi, nyaman banar sudah, mintu aja sudah. Nang paling nyaman. Berhubung di negeri Arab tu ngalih banyu, apalagi di Hadramaut kita. Ya Allah, sampai nang 100 meter labih sumurnya tabukannya, kada kawa lewat tangan lagi nah menarik, terpaksa pakai hemar. Hemar kuliling, hanya berapa waktunya hemar kuliling tu hanya kawa dapat seember. Sumurnya dalam-dalam, iya, nang sumur nang dalam itu halus pulang tabukannya, karena nang halus manyanguk gugur ke dalam sumur situ. Macam apa handak maangkat kananak nitu, kada kisah lagi, manangis ai umanya abahnya. Nah, tapaksa bakiau Habib Umar, Habib Umar Muhdar, baluman bagalar Muhdar lagi, Umar banar aja hanyar. Ya Habib Umar, itu ya tawassul. Ya kah? Naik kananak nang di bawah itu naik ke atas, lalu digelar Ar-Muhdar. Nang bisa mahadirakan kananak nang di bawah bisa naik ke atas lift. Nah, itu. Nabi Muhammad bisa jua terjadi nang kaya itu. Waktu Abu Jahal gugur di sumur, tabuk masuk ke dalam, ke dalam, ke dalam, dah Nabi suruh tangan sidin naik kada. Nah, iya ini. Jadi urang nang mengikut Nabi kadang-kadang bisa timbul nang kaya itu. Tapi ngarannya ini mengikut Nabi, ya ngarannya maunah atawa karamah. Nang kaya Nabi tadi ngarannya maujizat. Nah, maunah, karamat, maujizat, samunyaannya isinya kudrat. Jadi pabila anti maunah, anti karamat, anti mukjizat, anti kudrat, ya kafir. Nah, wa asbitan lil auliya karama wa man nafara fambidan kalama. Ujar ahli sunnah wal jamaah. Dah jar ini kadada lagi jar wali. Buktinya baras naik. Nah, wali kada umpat manaikakan harga baras, sidin kada. Macam-macam aja ini belelucuan urang, ya Allah. Wahini jar nang sikung pulang banyak wali jar. Wali kota, walimatul arus, wali nikah. Wa Hanafiyin lam yanwi. Habis. Nang ahli hisab ini banyak belajar, nang hisab rokok tuh. Macam-macam ini kan sudah rami banar anakan bagaya itu pang. Tu ahli hisab banar jar. Mahisab rokok. Ghaira nawin, artinya kada qasidin bi qalbi lil iqtiraf kawan. Jelas. Wa illam tanfasil yadu anhu intiqalil man'i ilaihi. Wa ma'a dzalika lahu an yuharrika fi salasan wa tahsulu sunnatut taslis. Nah, jadi lamun inya tadi berniat memang itu jadi gayung, ya kah? Boleh aja tuh, boleh aja. Kada musta'mal banyu itu. Wa lahu an yaghsila baqiyata yadihi bima fiha. Wa in sara maqduruha fiha musta'malan, boleh. Mintu pang lah. Jadi mun sudah musta'mal itu, lalu kita misalnya membasuh tangan tadi handak tiga kali. Nah, garak-garakakan tiga kali, hukumnya tiga kali sudah. Walau manggarakakan di dalam banyu yang sudah musta'mal, gara-gara kurang dari dua qillah. Itu pang tadi negeri Arab tu ngalih, banyu itu kan ngalih. Mun kita di sini, apalagi nang Guru Hudarin ini, banyu di muhara rumah nitu, nah, bacampur ike lagi, nah, banyunya. Apalagi nang baah nitu kata lagi ya. Tagal wahini nang di kampung lain banyu, naik ke atas tilam wahini banyu. Banyu naik ke atas tilam, ada di kalambu. Keran di kalambu ini. Nah, kenapa main dengan itu nang Hitachi itu, Hitachi. Setiap nah menyedot nah masuk kerannya di atas. Tingkat berapa aja itu hotelnya, buka keran, banyu keluar. Nah, apalagi Tuhan kalau makhluk, ya tak ada aja nang, ada aja nang kada percaya lawan Tuhan lagi, sedang hidup sudah. Li'anna ma'a lam yanfasil anha wa idkhalul junubi syai'an min badanihi ba'da niyah bila niyati iqtirafin yusayyirul ma'a musta'malan aidan. Nah, memasukakan urang junub sesuatu dari badannya sesudah berniat mandi, tapi kada berniat handak, apa ngarannya, manggayung daripada banyu, jadi banyu itu musta'mal semuanya. Tapi ini semuanya nang kurang dari dua qillah banyunya nih. Lamun nang di batang banyu itu, nawaitu, nawaitu, nawaitu. Di atas batang, kan orang sembarang sana. Datang nang bini, bajalan bini ketahuan orang nih. Bekas orang sabil melempari tunjulnya. Matunjulnya termasuk dalam batang banyu. Sekali timbul, lillahi ta'ala. Pikir kalau nah. Jadi mesti banyak lawannya, lamun kaini, kaini, mun kaini, kaini, mun kaini, kaini, mun kaini, kaini, mun kaini pang, kada tahu. Walau ghamasa fi ma'in qalil summa ba'da ghimasi nazara fal janabah irtafa'at. Lamun inya itu nah banyalam ka dalam banyu nang kada sampai dua qillah. Sesudah banyalam baniat sahaja ku maangkatkan junubku, taangkat junubnya. Walahu idza ahdasa aw ajnaba saniyan wa huwa fil ma' an yarfa'a bil hadasil mutajaddida li'annahu lam yanfasil anil ma'. Dan boleh baginya apabila bahadas kembali atau junub nang kedua kali, umah di dalam banyu main. Bahwa maangkat dengan dia, dengan menyalamnya tadi akan hadasnya nang hanyar nang dudi ini, karena inya masih dalam banyu situ. Nah, bisa. Fasuratul isti'mal baqiyatun. Wa kada lalu jarang terjadi inilah. Jarang terjadi. Fasuratul isti'mal baqiyatun. Baharap kamu menyerahkan rata-ratanya itu kisah. Walau ghamasa muhdisan fi ma'in qalil summa nawa fa inna hadasa jami'i a'dha'ihi yartafi'u 'alal mu'tamad. Lamun banyalam urang nang bahadas ka dalam banyu nang sedikit, lalu baniat inya, lalu jikalau Maka hadas seluruh anggotanya taangkat aja menurut kaul mu'tamad. Walau kana binadamihi khubsun, sekalipun ada di awaknya itu ada najis bi mahallaini, dua mahal, dua tempat di awaknya, dua juzuk. Tamarragha wudi'a lahuma, sekalinya ada dua tempat di awaknya nang najis. Banyu lalu nang di atas dulu banyu tadi, kemudian turun banyu nang kena najis tadi ke bawah. Nah, tahura ma'an. Maka najis nang dua tadi suci keduanya. Hah? Ya kah? Ini najisnya di kepala, najis pulang di mana? Di bahu. Basah nang banyu tadi najis nang di kepala, gugur banyunya kena najis nang di bahu, suci keduanya. Nah, ngalih jar ngalih jawaban masalah ini andai kata, andai, andai, andai. Kama nazala, law nazala min udwi junubin ila mahallin alaihi khubsun fa azala bila taghayyur, sama. Lawan artinya bandingnya turun banyu daripada anggota urang junub ke tempat nang di atas tempat itu ada najis. Lalu hilang najis tadi dengan banyu nang turun, tapi asal jangan berubah banyunya, maka itu pun hukumnya suci jua. Wal musta'malu fi tuhri masnunin. Tasihhu taharatu bihi, jawabannya kena. Bermula banyu nang dipakai untuk basuhan, tapi basuhan nang sunat aja, artinya basuhan kedua, ketiga, ya kan? Nah, itu. Kal ghuslati tsaniyah tsalitsah wudu'il mujaddadi, ya kan? Wudu nang ditajdid. Wal ghusli napa? Anu, ghusli, ghusli masnun, ghusli mandi sunat. Nah, jadi mandi sunat aja, mandi sunat kita nang bisi mandi sunat, banyunya tanah. Banyu nang bakas tadi tanah. Kawa dipakai gasan baudu pulang. Mandi sunat aja pang. Inilah tasihhu taharatu bihi. Wal musta'malu mubtada, tasihhu jumlahnya biha. Jadi khabar. Bihi bil musta'mal tadi. Li'annahu lam yantaqil ilaihi mani'un, habis. Faslun fil ma'in najisi. Bab menyatakan banyu nang najis wa nahwihi seumpamanya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan kita berataan diselamatkan Tuhan batin dan zahir, dan mudah-mudahan ditetapkan Tuhan dalam ibadat, mati dalam syahadat. Ala tilka niyat ila hadratin Nabi, al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Na'udzu bika min hali ahlin nar. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma arzuqna al ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'it ta'at. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala rasulillah. Alhamdulillah. Masya Allah, la quwwata illa billah.